Kapangni takok te bukok song hainu hailam soko kok tumani ni ani mangpliwo ang mia pro bukok sabitri matai man manotui matar barini makali bin shago hapai manotui ne samani norok obidino nogui mankhana haike kapangni takok te bukok song tinini mangplibo amtui haino kaisa matai man mani koktoma angka sibarini takok parboram Debbarma ni sajala aijak Debbarma matai man mani aijak Debbarma khoroksa bisisini umoni chwrai te bini shago 30 ta hai matai tong honini bo sak gosui saka kapang takote bokok song norok nugui no mankana omang pliwo aijak Debbarma bo masai tong mani te Tarkatao sakawa achugwi tong mani okoktoma busuk kubui aw kapang takote bokok song oram no tipasarok tabok matai manlamani koktoma kasai phai tongo pia o matai man mani karon tamo kisakeno matai manlayo kisakeno matai atai phailayo khorok busuni sago matai hapai bini sagobo makalipo bini sagobo makalipo haike khapangni takokte bukok song o khoroksa khorongni ekloge bahike khoroksa matai na manai man abose kaisa kok sumung phayo tei khapang takokte bukok song abo haike tiprasarok tamo phunungna nai je o matai manu honi sanai rok da boti tei ne masalayo kebo kheba saksa gosilayo angno songotrama angno makali amte heke kabangma kok salai tongo je matai manai rok tabok naine je o mangplibo khoroksa bisisini umoni chwrai je boyoso lekha porijangnai srungjangnai umor o umoro se matai man honne gosiwui saksa no mosai tonglayo tei bini uklogo kabangma bororok bo haini tongo bono logere uine phiaba chung oro wan sogui nai thai klayo o mahai sarai rong no chung mohai tongmung rok phurung yabui lekha pora phaising si chung agorna nangnai phiaba tini khile sakawa achuk ruwui nai Tarkatao sakawa achuk ruwui nai tamo proof khaya nai bo matai no hunai kubui da bo matai khana kubui da bini sago 30 ta matai hap khana khapang takokte bukok song belani wana masungsa aw chwrai omoro ongi phamano bo musung tei bini wan somang tei ongi tongui tongkhana phiaba o nok bororok jangnai bini ma pha jangnai rok tamusukba hake bono toni tonkhana khapang takokte bukok song jung oro sana naya bo matai manka maina eba mani tong maina uitong jung sana naima ka haise bo kubuida matai mankha eba erangda matai mankha bini musung tei da khai tonkha eba kheba tamno phunungna musungjakha 30 ta sago matai habai bahike osrai tongi tong makhana matai manai bororok abo haida ongui tong da bothite mosanai Tarkatao sakawa achugwi phurungnai matai hinai sak proof khaina bagai kebo kheba songotra matai manpho kebo kheba makali matai manpho pia o matai manai rongni khugo kaisa kok ongkhori phayo borok chubachu nango mondir chikono mondir kotor sanna bagai boron bagai mondir kaisa kotor ke tangna bagai lukorono chubachu sano tai hapangnobo chubachu sano oro kok sana thangangke borok sak rong se matai hini kosi nai manunga ke tangi sak mondir sanamui nai maya tangi borok sak no rang ajiwi maya tangi lukoroni chubachu nangkhana lukorok se matai roni chubachu nango pia matai bu lukoroni chubachu nango mondir tangna bagai o chwrai siming lukorongno chubachu sanya sanka bukok sabitri Debbarma bo mondir tangna bagai lukorongno chubachu tangi matai rokba bororoni bosago hap haboinai mondir tangna bagai chubachu nang matai muchungkhangke bo saksa no mondir sanamui nai mano hake khapang takokte bukok song naroke tammansok jono comment khaine comment box sardi o jorao bororok tabok talose nok tangnani kok salai tongo phiaba chini borokhe matai atai malama jagao se tabubo kulukjak tongko abagino boini hani tofani bororok phaino chini hawa bugra ongilai tongo hapang chalai tongo abagi chini bororok tebo boini tolawo kuluglai ma tonglayo khapang takokte bukok song nainadi o mangplenobo belani wanama singsa khoroksa chraini total matai 30 ta matai tongman ingke 30 ta do mokhe mati prisundari bufun na kamu godin tamo matai rok manthok mane mankha lukurok to kobang man phaiman nugui jokha tai sing orok sakbai khang no photo ti sanane phaimane nang je sukini Tarkatao ja asukmani probesh khaimani jaga omo bahake ongkharok kisa gotana saikhana gari
Abang ko to tabu ab to mani kiri pata ngi to orang asu man bele ke mama ni ke pula mama ni ke mohode mankha ba mohode mama pore bu phatong hone nyai bu sa phakya ko phakya ke bang motai phekya motai phemani pore ngang ke ta ke bang din leng na matir pri sundori ma phakya matir pri sundori ma phamani pore ke ma saka mahai khatno nang tagrinya di non tangi borok bisas khlaya ang man robo anu borok bisas khlaya kabang phol phurung man pore suno bakse bisas khlaya ngene angi ko khatagrinya rokoi phurungka rokoi phurung man pore ka tabu to semia bisas la ya hai tang ka motai ang to tabu 30 ta ni upor motai kaisa ya ni ro motai bango phayo lagdar motai khele bango ta motai kaisa ya ta Tabu পর্যন্ত কয়টা রক্ত না মতাই 30 টা নি উপর আপ তো সঙ্গ গনি মে আবলে কাছে মতাই বলা 30 টা নি উপর 30 টা নি তামো কন্য মুসুং লুকুরক নি যে আর সানো ফাইনি বাগে কয়না নি তো বুসুং নি তো মাটি প্রিসুন্দরি সাউতা মন্দির তো তাবো আং মন্দির তি সাকাতো তি সামালে তি সাপনো তাবো চিকন নি বাগে মাটি প্রিসুরকে মন্দির কত শান্তংতা Apun mondir kisah kotor khlainya bagai sajo nang itu kata angka ke motai bakabang man bagai ang kisah mondir ni sajo nang itu kata sorkan thani bang na yo ama belek wan ama sinja sorkan to bahake nang tongoi ma ka ambrok khai apa to motai rong ni kiri pata bo masano asyirwad dei tongke sorkan to rokoman kare botol kesongo phano rokai mano মানে আশীর্বাদ আসকে করে দেবা চিনি দেহের কোন শক্তি করে মানি শক্তি সাব মানি শক্তি চিনি দেহের তাম শক্তি তং চিনি দেহের কোন করে जों বেবাং মানি থানি সিয়া ফা ফেলি সানকসে जों মানাই হে দেবা